I thupi diu ahile, damun ana umlou hile o, ti ahi. Damun ana umlou hi mai le. Ahinla, aume ti i Bible a asei chu, eiho nel thei ding ahipon, mun khat hin sim inge katin, adang chu aban bana, a point kahin peh bang banga i vet diu hintin. Thuphon bung 20, chang 14, 15 i sim a ahile. Chuin thina le mithi gam chu meidil sunga chun alelut tauve. Hiche meidil chu thi nina ahi. Chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh lou jouse chu meidil a chun alelut tauvin ahi. Hiche meidil chu tonsot a Pathen tahsan lou, huhhingna ana kisan lou. Hibang lom lom a huhhingna loupi hi nahsah mon um taleu hin, iti sohcha diu ham tin Hebrews sunpan ana sut chu, Pakai ngailutna thil mohpeh, salvation, huhhingna sanglou jouse lhunna ding tonsot meidil thu ahi. Nidanga crusade ham, camp ham akinei tengle counsellor phabep bep toh kikitho ji ahin. Speaker chu kicholdo intin, counsellor hon boina chu um beh nei ho aum tengle speaker ga kimupi in tia ahin sol jiu ahin. Nikhat hi khanglai camp ahin, khanglai tamtah hou insung dimchet chun ahung khom ahiuvin. Altar call hin donbut tamtah counsellor ho toh kimu a ta hi hou insung aning aning a bum bum a ta dim u ahi. Ahin counsellor khat in, golhang chapang kiti mai le, kavena le kum 15 ho hidin kagingcha in. Ahin pui nei. Hiche golhang hi ana kihoupi u he u, atin, ipi ham aboina kati le, damun agingcha pon ahi, atin ahi. Damun um ding hi gingcha lou ahi ati chu. I chol nung tah a che ho hung kihoupi di chu, thanop jong ha um ji lou e, kalungthim a chun. Damun kicha hijat bon kihoupi man lou a, a damun kisan gingcha lou khat, jan sot nung a ipi kaseipi di o katin. Ala mi jong aban ban ta che che ta jeh chun, sot tah ga kihoupi jeh jong um talou jeh chun, hitin akom kasei. Boi, nang damun natahsan lou ham kati le, katahsan poi ati. Iti ven, damun hi ken jong kamu kha pon, nang jong namu kha pon ahi. Ala ken chu mu kha lou jongle katahsan e, ajeh chu ipi ham tile, Jesun, Pakai Jesu mama in asei ahi. Natahsan lou le, nan tahsan na ding a chun, naga mu ngai de. Naga mu tengle vang chu, atahtah in aum mong e ti sei dingin nahung kit talou ding ahi. Naga mu popo le, tonsot a na um den na ding ahitai. Chea chun tujan che hin ngaito lang, jinglam le kimu kit hite kati nei. Ajan jan a jam ahitam kahepoi, ajinga mu jou ahitapon hiche chapang pa chu. Kidang jong kasa in amel kavet le, damun kicha lou mel, khohsahna neilou, kiphatlamna themcha khat jong amai a umlou, amitsuh a jong umlou. Kavet le, kadatmo toh, lungset jong um kasa nei. Damun thu hi theologian ho jeng jongin subject lah a chu ha asah u hile kilom e. Evangelical scholar jong hi theologian minthang tah R.C. Sproul khatvei ana doh u chu, doctrine lah lah a hi ipi hahsa nasah pen em ati uva ahile, damun thu hahsa kasa pen e ati nei. Ana ama vang chu atahsan lou ahipon, evangelical ahin, Bible asei bang banga tahsan ahin. Ahivang tulai hi liberal theologian, damun atahtah ding gingcha lou tamtah um un ahi. Ahin kangaito le kiphalam um kasah khat chu, eiho atahsan ho jeng jong hin i pulpit uva hi kihasei lou ahi. Tunai chacha a khangthah speaker loi khat thilbol hi kavet le kakipana tah khat umin. Ban neitah huhhingna thu ahin sei ji nau hin damun asei teng u jongle, damun hi alim kisan, alim chu atahtah koiman gamu phalou jongle na, alom, alim lom beh a kibol, damun lim ho le, damun a che ho, na, a film a kitho ho, adang dang ho che chu avetsah jiu ahi. Chuho chu ana umlou vang le, damun hi pulpit a iha seilou loi tau hile kilom e. Subject hahsa chu ba ahi dem kati ahi. Ahin, tulai mihem hi ivet nai le, damun gingcha lou, Tua chapang khat kasei banga chu damun gingcha lou, ajat jat aumin, ahivangin agingcha lou jong hi kibang kit lou ahi. Akhatna chun loi khat chule, anahsah mong mong lou loi. Nahsah lou himai. Chuti tah thupi tah gel loi hilou. Chubana aloi khat uva chun totna, na totna. Nidang lai Pathen thu totna kimang ho vang chu kanung khol kit nai le, damun chung thua totna hi ana tam lheh jengin ahi. Akhoh lheh e, eimiten damun ho hi totna thua ina man jiu ahi na. Bol dau te, chevang hi bol dau te, tijat um tah ahi. Anina, damun gingcha lou, loi khat chule, agingcha lou mong mong ahipouvin. Gingcha jongleu, ngaito man nailou. Ajeh chu ipi ham, amau chondan, amau hindan, amau hinkho mandan ho toh kitoh lou a chun, nohsah asauvin, nohphah asauvin ahi. Setna lampi dalha nomlou, jonthan hoina hitahtah, jumun samun hitahtah, nehguh chahguhna hitahtah, ahilouleh hinkho thenglou adang dang tamtah seiseng lou. Hiche ho chu angaito ngapcha lou jeh u chun, ahilouleh hiche ho chu adalha nomlou jeh chun, damun hi serious tah a ngaito nomlou mi tamtah um un ahi. Chubana, mi loi khat ahi kit uleh, Pathen thu alah dan u, kibalance lou, ajou a kasei loi khat chu ahi. Tu point a kahin sei chu, hiche ahi. Pathen thu chu khol tho u chu. Ahivanga balance lou, ti chu hitia agel u ahi. Pathen hi ngailutna. God is love. Pathen hi ngailutna ahin. Hiche ngailutna dim Pathen chun, damun a chu mihemte vang koilou ding ahi, atiu ahi. Balance lou katina jeh chu ipi ham. Pathen hi ahina bangtah hoitah vele chun alangkhat lam chun ngailutna dimset ahi. Ahivang alangkhat lama chun atheng a theng kit ahin, atheng lou le chonset kiti chu geldau jeng lou, mo geldau jeng lou ahi ti chu imu uvin ahi. Hichun ama holiness athenna le ama justice, ama righteousness, achonphatna kiti ho chu alangkhat lama um ahi chu, alangkhat lama angailutna um jongle, alangkhat lama chu athenna um ahi. Hiche teni chu achekhom ngai. Hiche chu ahile chu damun hi aum teitei ding dol ahi. Pathen nahsah lou ho a ding chu alhunna ding mun chu aum teitei ngai. Achate van khopi a apui ding bang chun ama deilou ho chu damun a ache ding chu adihsah ahi ti tunin ingaito diu idei u ahi. Ahinla loi khat chun avaigei thei kahi tia kihelou jeh un, kakingaito na dinga hi ageisang thei ahi tia kihelou jeh un, damun chu atahsan lou ahipouve, ahivanga chu hiche apeldohna ding lampi chu kinol lou tah in aum un. Hijeh chun akiginchat sao majo in ahinkho kichai jin ahi. Evangelist Rico Tice kitipa in asei khat hi kalungtong kha khat um chu. Nikho thah kiti hi ahung sohdoh seh le, huina changlou ho a ding chun damun chu nikhat a nai ahi atin ahi. Alangkhat lam chu eihon ihetsau ahi. Nikhat kiti achai seh le, van khopi chu nikhat a inai u ahi. Tonsot a ichenna diu, Pa Pathen toh ichenkhomna diu, Pakai Jesu Christa toh ichenkhomna diu, Christa mou ihina diu chu nikhat abei seh le, hiche mun chu nikhat in inai u tina ahi. Ahinla hiche tua hung kiseidoh chu, nikho khat kiti chu ahung sohdoh seh le, hinna neilou mi khat a dinga chu damun hi nikhat a nai cheh ahi, ati chu na. Hiche chu ichan phat anei ding ti chu kihetlou ahi. Hichu tuni a lung ahei a akisih ti chu apoimo mama jing lai in aman hitobang lom chun agelkhoh pon ahi. Kangaito jeh le, nidang a ilamkai u Reverend Doctor Doujapau in la khat ana semin, Gonmun a dingin Satan in lhem lungmong in ache jing uvin, O gospel kou loi in ana ti khu na. Gonmun a dinga Satan in alhem lungmong kiti ana um tahtah ahi. Hichu tunin hiche hi hoiten ngaito hitin. Satan hi ahina tah hechen le chin, najui lou hile nathangtom tenten ding. Ajeh chu Satan umjeh khat in sei inge kati. Tuni Satan chu chomcha seijou thei ahipon, sautah ngaito khamset ahin, ahivang chomthei pen a kahet hi chu ipi ham itile Satan hi vana kona hung kinodoh ahin, vantil gilou ho, fallen angels kiti ho na. Hiche aman ana lheplhah jouse chu toh, ama chu vana kona kinolha ahitauvin, hung kipailha ahitauvin. Ana Pathen phat chomkhat chu ape e. Ajou le ama kichaina jong seinau te. Hiche Satan hin thil khat ahetchen chu, chuche chu ipi ham. Itobang kisih jongle ama chu vana welcome kibol kit talou ding ahi. Vana ama chu kilalut kit talou ding ahi. Hung kipaidoh ahitai. Once for all. Akipaidoh ahitai na. Hichu Satan in ahetchen chu, kei vang chu itin ama jongleng ngaidam kachang talou ding ti akihet chu. Chubana Satan in alungthim aset dan dan chu, atil tah a chun damun iti hi, Satan le vantil gilou ho umna ding kisem ahi chu. Ama Satan chun Pathen lungthim natna ding chacha bol cha nom tan, hijeh a chu Pathen hibanga angailut mihemte chu alhep jou a, ama lama apansah jou ahile, hicheho chu damun alo ding, hiche chu Pathen lungthim natna ding ti chu akihet keu ahi chu na, hiche chu Eden hon a ahin pan khul a. Adam ahin jou tan, hichea kona chun Bible a Rom bung 5 chang 12 asei bang chun, hiche mi khat jeh a chun eiho iboncha gilou, iboncha mi chonse itauvin. Satan in hiche laiya chun jona ahung chang tan. Hichea pat chu akhang akhang a tuni chan gei ahi. Eiho lah jenga chu Satan in galjona anei dan in ngaito uvo. Ahin Satan thil dang khat ahet be chu ipi ham. Cross a Pakai hung kikhet be ding hi Satan akichat penpen in ajeh chu, mihemte hiche chonse a lhusa ho, Pa koma puilut kitna dinga lampi dang umlou, achapa thina louva chun Pathen lunglhaina umlou ding ti hi Pathen ahet keu hilou in Satan in jong ahet ahi jeh chun, i Pakai Jesu Christa cross a ahung thi nung kalse chu itahsan diu, iga hetchen diu chu atija mama e. Hichun eiho sangsang Satan ana het chu ipi ham tile, koi jongle atahsan chan chun tonsot hinkemlou anei ding ti hi, eiho sang Satan he masa jeh chun natahsan louna teitei ding, ahiloule nanahsah lou theina ding ding Satan in lampi ahol ahi. Tuni nahet ding chu, nang hi Pathen in angaidam thei nalai e ti hi, nang sanga Satan in ahet jo jeh a, hichan a hi najol, najol a, ama lampi a napui, napui ahi. Nang dudu napeh ahita chu, Satan in ama lama apui ahi, akipa ding dan na. Ahin tuni hiche thu nangai uva chu Satan kipa lou ding, atija ding ahi na, atija ding ahi, adipcha ding ahi, ajeh chu nang jong alhaso ding anom pon ahi. Hiche thu kasei lai hin, hina neisa nahile, koiham khat ana taopi u. Hiche thu hi ana ngai jouse lah a, pengthah lou sesen, hiche ahin mudoh na diuvin, hiche amit u ahung vahdoh na dingin ana taopi in, ti jong kahin tem ahi. Tile tuni kahin thusei ho hi nang jong mun dang khat ana seison in lang. Huhhingna thu midang nahilna dinga hechen be cheh gon lang. Hita chun panla dingin tunin kahin temin ahi. Ale, ithupiu chu le damun ana umlou hile kati chu na. Damun ana umlou hile. Ahivang aumin ahi. Damun aume ti hi aseidoh tampen chu Pakai Jesu ahi. Ajeh chu ahechen khat in asei ngai jeh chun, koiman damun gamu khalou jeh chun, koiman damun thu chu detail tah a sei theilou ahi. Asei thei umsun chu asempa. I Pakai hi damun ama khut soh ma hi thou hi chu. Ajeh chu John bung 1 chang 3na ve nai le, thilsem jouse ama semlou khatcha umlou ahi tile, damun aman asem chu la. Nang umna dia sem ahipoi, Satan le aloi ho a ding bou ahi. A Satan loi le ho lah a chun kipelut khoh khoh dan, tina ahi. Hichu tunin, damun kiti ahechen pen Pakai gospel buli hoi hoi tah in study bol leu chun, i Pakai hin van thu sanga damun thu asei tam jo ahi. Ipi jeh, iche diu adeilou jeh ahi. Van thu vang chu, leiset adalha nungin, asolchah John mangcha in, Thuphon bung 21, 22 khun, hoitah in ana sei in ahi. Ahin gospel a, Pakai Jesun hiche damun asei hi, chomcha chan gah veu te. Number 1 a chun, damun kiti hi, tonsotna michonse ho gotna ding mun chu ahi. Tonsot akiti tengle, ni le lha kisim talou, kum kisim talou ahi. Songkul tang ding ho hi, kum 10 songkul tang ding, kum 20 tang ding, hinkhoa tang ding ti um ji e. Hinkhoa tang chu le chu kichai tai na, ahinkho ding ahi ta jeh chun. Ahivang kum 10 iti le chu, kum 10 kichai phat le kapot ding ti kinep um nalai chu. Kum 20 jongle, adam a, adam na ahile, kum 20 jou le kapot ding ti kinem thei nalai chu. Damun hi khovei um talou hi. Kum kisim talou na, kum kisim talou. Damun iti hi tonsot ahin na, tonsot ahin, kum kisim talou, khovei um talou, kum lui kiti um talou, kum kiti um talou, kum kiti umlou le, asot ding dan chu asei ji umlou hi. Mi khat vang chun ta sei kit e, tonsot kiti hi nikhat bou ahi, ijeh inem itile nisa soh talou, lhum talou ahi ati chu. Anina in hiche damun hi tonsotna mei mit talou, na, mei mit talou, Mark bung 9 chang 43 chu na vet nai le, mei mit talou. Mei chu ihet cheh uve, asa ahi na. Phalbi a meiphu na kiti laiya, meisi khat maimai, na vun hoilai ham khat chunga achu jongle kintah na, na bet lhah jenga, sa nasah chu na, sa nasah chu, meisi ahi chu. Hiche mei hi tonsotna kong ding ahi. Tonsotna kong ding. Ngaito le chun Christa hinna neilou jouse, hicha chu um ding. Tonsot ahi na, tonsot ahi. Athumna chun, hiche mun chu meidil akiti kit in, hiche chu English a vele chun akichih e, lake of fire. Tun Loktak khu imu cheh un, Loktak iti chu tui chu tui. Hiche dil khu tui chu, tui dil. Damun a le meidil. Tui banga kiting ahivanga chu mei ahin, meidil. Hichea chu lake of fire, meidil ati na. Hiche chu Thuphon bung 20 chang 10, 14, 15, bung 21 chang 8, hichea chun meidil ahi ti chu akimun ahi. Hichea um ding chu hoitah in ana gel temu. Hichea um jeng ding pi chu pot kit thei lai lou ding ahi. Lina chun dangchahna mun ahi kit in ahi, dangchahna mun. Mihaopa thusim chu ivet na le Lazarus khutmu a tui dap vet khat maimai thum khu la na. Aboi tan e. Kiphal lou nalai, kiphal lou nalai. Khatvei vei tui ga kihom ji ding hi beh le khat um talou, tui um talou ahi. Tonsotna dangchahna mun, dangchahna mun akiti teng le chu, hiche chu ilunga hung um ji chu. Tuni tahsan chate ivangphat nau chu dangchah talou dinga Pakai in eihuhhing u ahin. Thingpel chunga kadang achah e tia hung pen khun, nang khel a, hiche tonsotna nadangchahna chu cross a aman ana thoh ahitan ahi. Hichu atahsan chan chu hinna tui lonna mun, hinna tui lonna mun. Hiche muna chu um ding ahiuve, ahinla hiche Pakai panlouna tonsot muna vang hi tui jong um talou ahi, dangchah thohna mun ahi nai. Ngana hi, achung lama kisei toh kisei khom ahin. Hiche chu ipi ham iti ahile, alung jong thi talou ati chu. Amei la mit talou, alung jong thi talou. Alung iti teng le, ga ngaito mai jong kidah um ahi, athanna, than iti teng le, kidah um chu alung iti chu, hiche chu hi. Damuna um ding ho tahsa hi, van khopi lo ding ho tahsa semthah um banga kisemthah tho chu. Amun toh kitoh toh ding kisem ahi. Eiho, Christa hinna nei ho chu le, ina thi tah jongle, rapture nikho teng le lhana konin, leikhan a ne jousa jong kihin tin, igu maimai um ta jong hin tin, ahivangin van tahsa a Pakai in eikaitho ding ahi. Transform body. Van khopi lo dinga chu hiche leiset tahsa in ilo thei lou ding jeh a chun, transform body a Pakai in chelai mun a chun eikoi ding jeh a chun, hiche tahsa semthah ahi banga chun, damun a um ding ho jong, damun mei itobang kasa jongle, hiche meikong chun akah vam thei lou dinga, thi thei lou ding le kah vam thei lou dinga, Pathen in tahsa chu asem ding ahi. Ahinla, mei in akahna toldel dul a chun athan jong um kit ding ahi. Hiche than jong hi leiset a imu kha ho toh kibang lou ding. Meikong a thi thei lou than hi kit ding. Ngaito. Aseidoh ding a chom khat um hen lai le kanom e, ahinla ken kahin seidoh atai. Ahinla, kasei kakiphalam poi, Pakai in aseidoh ahi jeh chun. Pakai in hiche chu asei, athan jong na, alung ati chu i Bible a chun, alung ati chu athan hi jeng chu. Hiche alung la thi talou ati chu na, alung la thi talou. Mihem athohpa tahsa jong thi thei talou ding. Tengle ama tum alung ho jong chu thi thei talou ding ati nai. Ngai ngam jong aumpon, gel ngam jong aumpoi. Abanin gupna chu le Matthew bung 13 chang 42 chun ipi imu uva, ka le hagel, ati na, ka le hagel. Hivang hi, anat thona a jong akhon teh seina ahitai, akhon teh seina ahitai. Vana miho kipah a nui nui a Pathen avahchoi lai u chun, damun a um ho chun, hao gel diu ahi ti. Hagel iti teng le, nat genthei thoh a, thi ding kona nat genthei tah thoh a chu namu kha ding kagingchai. Mi abang khat vang chu athi ding kon lam a kho jong hetalou ahiuvin. Kho helou a ol ol a lhasam a hung bei ahiuvin. Mi loi khat chu nat genthei tah thoh a, thoh tun tun a cha chu bol theina imacha um talou, akhut a kisim uva, ahao a ahin gel u khu, che khu anat, akhon teh muna chu ahi. Ana tobanga nat thoh ho chu sot adam ji pouvin. Athiu le che nat thoh chu bei ahitai. Damun a vang hiche hagel chu tonsot a ding ahi kit e. Ajeh chu nat thohna kichai theilou ding ahi jeh chun. Che chu tunin chei phaten ngaiton lang ka le hagel na mun ahi, i Bible a tina hi tonsot a thoh ding. Teng le sagina chun, hiche damun hi polang khothim atina ahi. English a chun outer darkness atina ahi. Polang hitan tin che chu muthim hita ding, khothim, athim di dan dan i ngaito le chun. Alangkhat a chun Pathen umlouna chu thim di mong ahi. Ana langkhat lam chu ameikong asat lut lut a thim ahi kiti ahi. Science dungjuia chun satna kiti meisa iti ho na, sa iti hi a degree um chu. A degree asa cheh, asa cheh, asa cheh um ahi. Tuna eiho mei mai mai a chu thi hi tui jou lou ahi. Ngen ma cha tui jou e. Ahivang thi chu tui jou lou ahi, a mo ahi. Ahivang tui jou lou ahi. Hichu thi hal tuina mei khu eiho mei sanga sa jo ahi. Hitobang mei chu asat dan chu ate, ate u le, a color jong chu chom, chom, chom ahin, asat dungjuia color jong kibang lou ahin, asa pen chu avom ahi kiti chu na. Na simdoh kha dem, khatvei ka sim kha na um ahi. Ahivang kei ka khol lam jong ahilou jeh chun, adih lou chu ka khol kha poi. Ahivangin, hiche damun hi athim ahi ati le chu, asatna a, asa pen ahina jong chu hung hi khat intin, thim ahi. Tahsan chate, eiho hi thim talou ding muna che ding ahin. Ajeh chu kelngoi nou chu ti chu Pakai ahin. Hiche i Pakai Jesu chu i thaomei hita ding ahi ti na. Aman leiset a hung lai jong chun kei hi hinna vah kahi ati. Na, vannoi vah kahi ti chu na aman. I am the light of the world. Ana che leiset a hung lai chun muthim jong um nalai e, aman jong jana athim a um kom jong um inte. Ahivangin la lhagao lam thudol a chun keima vannoi vah kahi tin. Hiche vannoi vah chu ina jui tah jeh chun tunin Pathen chate muthim a um talou ihi. Chonset muthim a um talou ihi. Che chu tonsot umna ding jong chu khovah ahi ding ahi. Kelngoi nou chu avah u hita ding tina. Ahinla damun chu kelngoi nou vah ati chu chelai chu umlou ahi. Pathen umlouna chu thim ding ahi. Amei asat behseh a thim ahi jong kiti thei ahi. Ahipi chu jongle muthim ahi. Damun hi thim ding ahi. Hiche thim noi ahin mihem million billion ijat ahi dem kahepoi. Leiset kisem til a pat tuni chan a hi michonpha sanga chonse tamjo jing. Pathen he sanga helou tamjo jing, Pathen ngailu sang ngailu lou tamjo jing jeh chun damun hi vang chu mi tam ding ahi. Abanin damun hi Greek pao a chun Gehenna ti thucheng ho kimangin. Che khu Bible study bol ding kiti hitale. Che Gehenna, Greek pao a Gehenna ti ipi ham iti ahile. Jerusalem khopi simlam pang khun Hinnom gom kiti na aumin. Chelai chu khopi sunga nen kidah buhse jouse apainau. Chuchu ahal uva sun le jan tah chu khu khu jeng ka ka jeng hiche chu Gehenna akitin. Hichea kona chu damun min ding chu Greek pao a kibultuh ahin. Pathen thu ana sei masa hon damun asei teu le Gehen, Gehen ana tiu. Ahi mongin ahi. Hiche Gehenna kiti muna nen jouse kihal a kipaikhom banga chun damun ti chu leiset kisem til a pat michonse jouse, Pathen ana deilou, Pathen ana juilou, Pathen ngaidamna ana sanglou, hiche ho jouse umna chu hiding ahi. Chubana chun damun chu thomhaona mun, thomhao iti tengle nahe uve. I pao cheh a thomhao iti hi na, hoitah in ngaito le chin, thomhao. Hiche thomhaona hi thingpel chunga Pakaiyin ahung thoh in ahi. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, tia apeng lai chun, hiche thomhao ngai. Pa Pathen in akikhenpi, anungngat adalha. Hia chun ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam ati. Damun hi tonsotna nakidalha ding ahi. Damun kiti tonsotna thomhaona mun. Tonsotna nakidalha ding ahitan. Tunia eingailu Pakai kiti chu kouphah hitalou ding. Kouphah mong mong hitalou ding. Tu hi chu michonse in Pakai akou le Pakai chu kouphah hinalai. Damuna chu Pakai koupha talou ding. Pakai koupha talou ti chu thomhao um ding dan na. Tah chu Pathen geldoh mun lou mama ho jong hin Pathen akou jiu chu. Nat athoh le Pathen akou u. Ipi a danger khat um le Pathen akou u. Kichat khat, tijat khat nei le Pathen akou u. Lungdonna khat anei u le Pathen akou u. Tile Pathen chu tu chana chu ga koupha ding um nalai. Damun chu nalungkham lheh intin, nathomhao lheh jing intin. Ahivanga na Pathen kikoupha talou ding. Pathen aum talou ta ding jeh chun, damun a thilpha mong mong um talou ding. Ngailutna um tapontin, ngaidamna um tapontin, lungsetna um tapontin, khotona um tapontin, apha kiti ta mong mong chu um talou ding ahi. Aphalou jouse chu um ding ahi nai. Hichun, hiche chu, chulai mun chu ijot louna dingin Pakaiyin hiche damun thu chu hoitah a gospel a hi eihil u ahi. Hichun tuni hin chulai chu iche louna diuvin ikitemu ahi. Hibang lom lom a huhhingna loupi nahsah mon um taleu hen. Eiho iti sochat mong mong diu ham tin Hebrai te koma lekhathot sunpan ana sun in ahi. Hichun sopi tahsan jeng tan. Nachonset dalha inlang, na Pakai cross phung in jon in, nachonset thupha cho inlang, ngaidam kithum tan. Tunin Pakai, tonsot songpi nahin be lai le, nabit ding ahin, nasochat ding ahi, ti ahi. Taona, nang dinga ken kahin pat ding ahin, kanung nahin jui ding kahin teme. O lhandampu Pakai Jesu, hibang lom lom a nangin neingailutna, cross a kathoh ding nana thoh hi, tun kahechen in, tun katahsan e. Tonsot, tonsot a kathoh ding, damun meikong a pat chu, ngailutna in nangin kakhel in nana thoh tan. Hijeh chun tunin Pakai, kisih in nakom kahin jon e. Kachonsetna jouse toh kahung e. Kei dia nathohna jouse katahsan lel khatcha aumpoi. Kakipah e, neina ngah jing nalai e. Hiti mai kahi Pakai, son ding imacha kaneipoi. Hijongle Pathen kelngoi nou, kachonset pomangpa, tunin na angsung kahin jon in ahi. Thingpel a kadinga nathohna chun kachonset man nape jou tan. Michonse chunga Pa Pathen athengpa lunghanna chu nangin kachonset man napeh tah jeh in Pa Pathen lunglhaina ahitai ti katahsan in. Hichun tujan hin alatu phat tah in kachonsetna toh na anga kahung tan ahi. Tun neisop theng inlang, neisang tan. Pakai Jesu minin kahung kilhan e. Amen. Taona kahin sutjop ding ahi. He Pa Pathen, hiche sermon hin mangchan lang, thina kona hinna kagalkaina diu, katahsan nau suhhinga tahsan thei dinga nangman kithopi din tin kahung taovin ahi. Koi hijongle, tuni na angsung hin jon a, nakom hin jon chu nangin nahsah mo nabol lou ding ti hi na Bible thenga kon kamusah u ahitan. Hijeh chun tunin Pakai, ahin bel tapou, nana san ding jeh in nakoma kipah thu kasei e. Keiho hi naneisa hon jong tuni message a kon hi amang ding ho kaholnau a, hetchen bena, chuteng le lainatna, kibelapna hi teitei ding nangin phatthei boh dingin Pakai Jesu minin kahung taove. Amen.